Аԥсны ауаажәларратә палата алахәылацәа ргәы иҵхо азҵаарақәа ирзааҭгыло иазгәарҭеит ҳазҭагылоу аамҭазы ковид-19 зцәа иалоу ҳтәылауаа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацло иахьалагаз агәҭынчымра шрызцәырнаго. Убри инаҷыданы иҳәан, аҿкы аҽацәыхьчаразы иҟоу аԥҟарақәа рықәныҟәара ҳауаажәлар ишахәҭоу еиԥш гәцарак рыла ишазымнеиуа. Иара аԥҟарақәа аӡәгьы иамимхӡеит уаанӡа иҟаз, аха аӡәызаҵәыкгьы дақәныҟәаӡом, асабрадақәа аӡәгьы ирҿаӡам, иаҳҳәап, анапхаҵақәагьы аӡәгьы, адәқьанқәа рҿоума, аџьармыкьаҿоума, иара аусбарҭақәа рҿоума, зехьынџьара иубаӡом. Иара ахаҭа иануп, абри шәацклаԥш, аԥҟарақәа еилажәымган. Аха аҩныҵҟа уаныҩнашылалак, аԥҟарақәа еилаганы иҟоуп. Абарҭқәа зегьы ауаажәларратә палата ргәаанагарала есымша аҳәынҭқарра аҟынтәи адҵеиԥш, абри есымша ҳара иҳаҳалароуп, насгьы ҳаргьы ажәлар ирҳәогьы, аҳәынҭқарра ахадацәа ирҳәогьы абри еицаҳҳәалароуп. Ҳара ианеицаҳҳәо, убысҟаноуп алҵшәагьы инеиуа. Аиԥылараҿы инаҵшьны иазгәаҭан ауааԥсыра излауа ала ргәабзиара ахьчареи асанитартә нормақәа рықәныҟәареи рзы аԥҟарақәа шынагӡалатәу. Ара хдырра ҟалароуп. Ҳажәлар рыхдырра ҿыхароуп иахьа уара. Иҟаҵатәуп амала ирҿыхарц азыҳәан, илҳәеит аиаша. Акьыԥхь аус ауроуп, акьыԥхь иднарбароуп. Амҩақәагьы аҭахуп. Ҳәара иаҭахума, ргылара аԥсҭазаара иаанымгылаӡеит, аха егьа ус иҟазаргьы, зегь хәыҷык ҳаарҟәаҵны, ҳара ҳазламаҷу ала аԥхьа, ҳажәлар рыԥсҭазаара аԥхьа ҳаргылароуп. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ихымԥадатәиуп ҳәа рыԥхьаӡоит Аԥсны жәлар ргәабзиара ахьчара хықәкыс ишьҭыхны, ковид-19 аламырҵәаразы аԥкрақәа рырӷәӷәареи урҭ рықәныҟәара ахылаԥшра аҭареи. Аԥхьаӡа инаргыланы ауаажәлар палата иҟоу акомиссиа абри агәабзиара ахьчаразын ргәы иаанагоит, абри ажәлар ачарақәа, аԥсхәрақәа абри ирҟәаҵроуп, иахыргароуп. Избан акәзар, ачымазаҩра ари даара адунеи зырхыџхыџуа акәхеит. Аџьармыкьақәа, ауаа ахьыхәо-аахәо убрагьы иаҭахуп. Амаскақәа иаҭахызароуп, ирымазароуп. Иахылаԥшуа дыҟамзар, ауаа ари иацгылаӡом. Аҩбатәи аҳәынҭқарра аҳаиҳабыра иахьа ацәажәара рымазароуп абри вакцинациа ҳәа изҿу, авакцина ихианы иҟоуп Урыстәыла, Урыстәыла анцәа иҳәаны ҳара иҳазааигәаӡоу ҳәынҭқарроуп. Убри азын иахьа ҳара иҳамазароуп агарантиа, убырҭ ҳара ишҳацхраауа авакцинациа ианалаго. Ачымазара аҿкы иахылҿиаауа апроблемақәа ҳтәыла аԥсҭазаара еиуеиԥшым ахырхарҭақәа анырра рынамҭар рзалшом. Уи ицәырнагаз ауадаҩрақәа рыӡбара хшыҩзышьҭра аҭатәуп ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Алеишәа азҵаара иахьа шәарҭараны иҟалеит. Усоуми, иахьа аҳақьым дузымшьҭуазар џьарак, иара мап ацәикуазар, уигьы шәарҭароуп ҳәа иуҳәар ауеит. Ҳара ҳаԥсҭазаарагьы узаанкылаӡом, уигьы еилаҳкаауазар ауеит. Избанзар, ашәарҭара анаҳҳәо, аԥсҭазаара аанукылар, уигьы шәарҭароуп. Аекономика азҵаароума, иара ауаатәыҩса, ауаҩы иара ихаҭа дшазхәыцуа абри дҭакны думазар, дахьынӡанеиуа, уигьы шәарҭароуп. Ашәарҭара анаҳҳәа, иара ачымазара мацара ашәарҭара акәӡам иҟоу ара, ачымазара иахҟьаны ҳара ҳхымҩаԥгашьа ашәарҭарақәагьы рацәаны иаҵасуеит. Раԥхьаӡа акәны еилкаауп ҳара агәрагара, ажәлари анапхгареи абри агәрагара акыр иаԥсоуп. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ҭенгиз Аҩардан дазааҭгылеит аинфекциа зцәа иалоу рыхәшәтәра шымҩаԥысуа. Иазгәеиҭеит Гәдоуҭа агоспиталь аҿы ачымазара еиҳа излаҽны иҟоу шракәу ишьҭоу, урҭ рыхәшәтәразы аҳақьымцәа ирылшо зегьы шыҟарҵо. Макьаназы ҳаиқәшәоуп. Ковид госпиталь ҳәа иҟоу аҿы ишьҭоуп иахьа 70-ҩык. Урҭ ирыгу-ирыбзоу ҳәа акымзарак акы ыҟам. Аи, абри ҳагуп, абри рымандаз ҳәа ззуҳәо иҟам акымзарак. Ахәшәқәа рзы еиқәшәоуп, афатә азы еиқәшәоуп, зегьы рзы еиқәшәоуп, аха ҳаазҭагылаз амшқәа иацлоит. Ари иуадаҩуп даара, ари аҳақьымцәа рымацара рымч ақәхом зынӡаскгьы, уи уақәгәыӷратәы иҟам. Ари ауаа зегьы хәыҷык ацәшәара рыманы аҿынӡа иазхәыцуа иҟамлар, ари аанкылара еиҳа иуадаҩхоит. Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит атәыла анапхгара ирылшо зегь шыҟарҵо ачымазара аҿкы зыхьуа рыхәышәтәреи уи анаҩс аларҵәара маиурц аԥкрақәа ралагалареи рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.